Stanislave, pogledaj šta mu ima ova repa. Ubem ti seme, Dragislave. Ajde da ih ukrademo. Pogledajte, momci, njega Slavomir. Pazite da vas ne skrovira. Moju repu ste našli da kradete. Sad ću vam ivat mater. Nemo, Slavomire, ko Boga te molim. Trpaj džakove u repu Milisave dok još te najebas. Trpaj repu u džepu samo trpaj Milisave. Jao, će me ubije otac. Nije ovo za mene. Milisave, odnesi repu kod majka Draginje da nam skuva čorbeljak. Da jedemo, mnogo sam ogladneo. Koliko mene, sad će Slavomir da me utepa. Milisave, odakle vam ova repa, ubio vas Bog. Majke, pa ukrali smo na Slavomirovu njivu. Jel ste vi normalni? Dragislave, dođi ovamo kad ti kažem, dok te još nisam premljavio kao staru kantu.